Лераме шайх, хьаьж доьхку хан герга еана, хьаьжой схьагулбала буьйлабелла массо а дуьненан йистера. Царна хӀун хьехар дийр дара ахь? АллахӀ реза хуьлийла хьуна. Хастам бу АллахӀана. Салават-салам хуьлийла халкъалахь уггаре тоьлла волчунна, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, цуьнан нийсонна тӀаьхьа мел ваьзначунна. Цул тӀаьхьа баккъалла АллахӀа бусалба нехан лерам бина, дагардалур доцуш ниӀматаш а делла. Цу ниӀматех долу даккхийчарех ду хьаьж даран ниӀмат. Хьаьж доьхкуш шар чохь шен билгалйина хан ю. Лаьтта букъа тӀера шадолу адам цхьана меттехь схьагуллуш. АллахӀа аьлла ИбрахӀим-пайхамаре: «ДӀакхайкхаде нахе хьаьж дар. Уьш гӀаш, массо а йорачу эмкалш тӀехь уггаре а генарчу некъашкара схьаоьхур бу хьуна. БогӀийла уьш шайна пайданаш гархьама». Ткъа хьаьж дарехь шортта а пайданаш ду, маслахьаташ а ду, дика белхаш а ду, АллахӀана бен хуур доцуш. Бусалба наха эца ма-беззара цунах пайда эцча дика хир дара, нисдан ма-деззара шайн гӀуллакхаш нисдича а дика хир дара, шарӀо ма-баххара. ТӀаккха царна иза пайдане доьрзур дара. Бусалба нахаца там болуш ду оцу хӀуманна тӀехь уьш сема хилар. АллахӀа шен пайхамаре ИбрахӀиме дина омра ма ду иза: «ДӀакхайкхаде нахе хьаьж дар», аьлла. Цул тӀаьхьа билгалдина АллахӀа ша и омра даран бахьана вайна цунна пайданаш гайтархьама дуйла. Ткъа хьаьж дарехь долу пайданех ду вайн вешан юкъара хьекъал долу нах вайна бовзар. Вайна уьш мехала буйла гайтар, цара шайга далучуьнца бусалба нехан хьашташ кхочушдийр долуш. Ислам дино важиб дина тӀе ма диллина бусалба нахана керста нахе хьашт де доцуш хилар. Муьлхха а бусалба нахана оьшуш долу хӀума, бусалба нахана шайна юкъахь и хӀума хилийтар АллахӀа фард кифаят ма дина вайна. Ткъа АллахӀа аьлла долу, царна шайна долу пайданаш гайтархьама бохург, царна Ӏелам нах бовзийтархьама, царна шайна важиб дерг, хьарам дерг хаийтархьама, лоьраш бовзийтархьама, цомгуш хилла, могуш хилла эшначунна гӀо а дина, иза кога хӀоттор волуш. Иштта хьал долу нах бовзийтархьама, царна шайн бахам кхин а алсам бийр болу некъ гойтуш. ШарӀан лууш йолу маслахьате меттигашка ахча стенга хьажо деза а гойтуш. Иштта хьаьж дехкаран пайданех хила мега бусалба стаг цхьа жайна лоьхуш хилар, и жайна кара ца деш хила мега цунна, ткъа хьаьж дан веча и жайна каро мега цунна. Иштта хила там бу цхьа хьенех шен доттагӀа лоьхуш, хьаьж дехка веача бен и доттагӀа ца карош. Иштта хила там бу йохка-эцар лело лууш хиллачун, хьаьж дехка веанчохь и гӀуллакх лело агӀо карийна. Хила там бу бусалба стеган шортта ампалш йолуш, грамматикехь, морфологехь, кхидолу шарӀан Ӏилманехь, шарӀан доцуш долу Ӏилманашкахь. И ампалш дӀаяхаран агӀо хьаьж дехка веанчохь карийна. Цундела аьлла АллахӀа, царна шайна долу пайданаш гайтархьама. Ткъа уггаре боккха болу пайда бусалба стагана гуш болчарех муьлхарг бу аьлча, ша кхоччуш долу хьаьж дича, ша долу суннат лардеш, АллахӀа дихкина кхо хӀума ду. Шайн хӀусамнанош герга ма гӀойла шу. Къинош, къийсаваларш дуьтийла аша аьлла. Нагахь санна и шадерриге а лардеш иза чекхваьллехь, АллахӀех кхера а кхоьруш, цу кхаа хӀуманех и ларвеллехь, хьаьж дехкарх ваставелла иза, шена тӀехь цхьа а къа а доцуш, я жима а, я доккха а. Ткъа иштта, шена тӀехь цхьа а къа а доцуш, я жима а, я доккха а шена тӀехь къа а доцуш, хьаьж дехкарх ваставаларал боккха пайда хӀун хир бу? АллахӀа иштта аьлла: «Минахь шина дийнахь Ӏийна дӀаваха сихвеллачунна а къа лорур дац, кхозлагӀчу дийнахь сецначунна а къа лорур дац». Ӏеламнаха аьлла, шина дийнахь бен ца Ӏаш сихвеллачунна а гечдина, собаре а хилла кхо де даьккхинчунна а гечдина, нагахь санна АллахӀах кхоьруш уьш хиллехь. КхозлагӀчу денна сецначунна къа ма дац, мелхо а ял ю цунна алсам. КхидӀа цуьнан маьӀна схьадосту пайхамаран дешнаш, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Къобал дина долчу хьаьж даран бекхам ялсамани чу вахар бен ма дац. Ша хьаьж динарг милла велахь, хьаьж дечу хенахь хӀусамнанна герга а ца ваханехь, я къинош а ца летийнехь, хьаьж дарах васталур ву иза, дуьнен чу ваьлла дийнахь санна, къинойх цӀена а волуш. Уьш-м пхи де бен ма дац. Бусалба стаг мелла а къахьега деза оцу деношкахь. АллахӀ хьехаварца а, доӀа деш хиларца а, гечдар дехарца а, тоба дарца а, нахаца цхьаьнаветтавалар лахдарца а, АллахӀан хьаставалар сов доккхуш. АллахӀега шена дезарг деха а доьхуш, шена ца дезачух ларвар а доьхуш. Къинош а ца летош, къийса а ца луш, хӀусамнанна герга а ца воьдуш, эрна къамелаш а дитина. АллахӀе гӀийла боккхучу бусулба нахана гӀо дар а доьхуш, гӀорасиза хиллачу бусулба нахана ницкъ балар а доьхуш. Нухь-пайхамаран дешнаш дукха бохийла цо: «ХӀай сан Дела, со эшна-кх, гӀо дехьа суна», – олуш. Я АллахӀ, тхо эшна ду-кх, гӀо дехьа тхуна. Я АллахӀ, шайна зулам динчарех ду-кх тхо. Тхох чӀир эцахьа цаьргара. Я АллахӀ, керста болу тхан мостагӀий жӀаьлеш санна гонахьа бевлла тхуна. Тхуна зулам а дина, тхуна мелла а зе дийр долуш болу къинхетам боцчу нахах цхьа нах а бина, царна гӀоьнчий а хилла Ӏаш бу-кх уьш. Я АллахӀ, хьо гуш ву-кх тхан хьал. ЧӀагӀдехьа тхо, ирсе дехьа тхо, декъалдехьа тхо бохуш доӀа дан деза. Вайн мостагӀийн куьйгаш юхатохар деха а деза. ХӀара денош беркате ду. Кху деношкахь дина доӀа беркате ма ду. Вай къахьоьгуш АллахӀана гича, вай доӀанаш деш АллахӀана гича, тоба деш вай гича, шега тийсаш АллахӀана вай гича, АллахӀа вай хьалатадийр ду, ницкъ лур бу, ирсе а дийр ду, мостагӀийн зе юха а тухур ду. АллахӀа ма аьлла: «Соьга доьхийла аша, ас лур ду шуна». Кхечу аятехь аьлла: «АллахӀана цхьа хӀума хила лиъча, цхьа а хӀума оьшуш ма дац цигахь, АллахӀа оцу хӀумане хила алар бен». Вайца там болуш дац вай хӀара аьттонаш эрна тӀехбовлийтар. ХӀай суна дукха дезарш, хӀара хан еза хан ю, хӀара хан дӀайоьдуш ю. Ша кху хене кхаьчнехь доӀа деш хила веза. Нахе а оцу доӀа дарехь, дика хӀума дарехь тидам бойтуш хила а веза. Карладоккхуш хила а веза. Вай кху хьоле кхачийнарг ши хӀума ду. АллахӀа дина долу омранаш вай дӀатийсар а, АллахӀа дихкинарг шек ца довлуш вай лелор а. Бусалба нах 2 миллиард ма бу, ткъа церан дахар меха хеташ цхьа а вац, я церан шайн гӀуллакх, шайн дахарехь долу хӀуманах цаьрга шуна муха лаар, шуна хӀун эшар аьлла хоттуш цхьа а ма вац. Бахьана хӀун ду? АллахӀа ма аьлла: «Кечам бе». И омра дӀатесна вай. АллахӀа ма аьлла: «Вовшашца мостагӀалла ма леладе». И омра дӀатесна вай. Юха а карладоккху ас. Бусалба нехан уггаре йоккха ампал АллахӀан омранаш дӀатасар ю, цо дихкинарг лелош хилар ду. Вай цуьнан омранашна муьтӀахь хилахь, дихкинчунна гена а довлахь, АллахӀа вайна дезарг лур ду, вай кхерначух лар а дийр ду. وأمننا مما نخاف.